To celebrate Kulturang Pinoy. Pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala ng pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Damo salamat. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasubong! Kumusta kam? Kumusta iton aton Miyerkules nga adlaw, Mayo 6, adlaw han kanunay. Uy, ingat-ingat adto naton, mga my friend. Kay danay balita, o, super hin kamapaso. Ilabi na hin udto. Uy, tansyo ngay-an han aton kasugbong didi naman ha COBSART. Nakahits kita nga di asawang, oo, kay didto ha Government Center, ha Barangay Campisao. Oh, pero didto pa it paghuhulat hit trike. Thanks much. Balita adton may mga lakad diyo, yana nga afternoon, 18 minutos na nakalabay alas 4. Kumusta naton mga risgaduhan nga mga parag-uma? Bisan ngani adton aton mga my friend nga nag-iidog na hin pagtanom. Dida iton ira mga bakante nga mga espasyo. Kaysa nga sighot it sumalir, asya tumurok. Maupay kon iton nga pagpupulsan. Kuros nga adto naton mga kapatid. Sige, sunod, ipaha naman kami. Labi na in man mo nga night, paray kami in mag-copy-paste, di ba? Uso na man it. Ugaring diri masayunay, ano, nga pagkopya mo kay kinahanglan mangarisgar. Balitaw, ano yana iton iyo ginkakabisihan yana nga adlaw han Miyerkules? Uy, may-ada mga pahinumdom adto naton nga mga kapatid, mga buhatan ni Mano Gobyerno. So, dida la ka, may importante nga mga paanunsyo. So, dida naton mga kasugbong nga City Treasurer's Office. Diri la didi ha amon nga syudad han Borongan, kundi nationwide. Madali na kaya magtapos adton tax amnesty nga gin-offer ni Mano Gobyerno, national government, adton aton pagbayad han mga kamurusohan ta han aton real property tax. Ate, pagbiniyad ko na ini ngat malahit nga mga kalag. Sabay ganon. Ngan aton liwat ig-share, oy, kudos ngadto naton mga kasugbong, mga opisyal han barangay, mga PB, didi ha amon. Maupay na la kanina kay may pa-lunch ni ABC President Cheney Barbia. Baka kuno wara. Bisan han pagtikang naton han pasado alas 12, di pa nahuman adton ira talakayan. Siguro napasaduhan pa tin ala 1. Kay may-ada pa ngani it iga-pop-update adto namon liwat didi mga kasugbong han DILG, partikular na han amon Borongan City DILG, han amon City Local Government Operations Officer, hi Attorney Johnson Delantar. Kay ano kuno ate an gin-iristoryahan? Wanda main hiya, diri la in nga didi ha syudad han Borongan, nationwide na main nga paghatag ni Mano Gobyerno, ngani kon para panmati kamo didi ha itayo estasyon, DYES, di ba? Nagpromise adto adton aton presidente nga tatagan hin bugas adton mga pamilya. Anytime soon, hiro-roll out na in. Ta kay may man mga kwalipikasyon. Dadamait kay diri man magsasarahid. Maaram naman kam in diri nagsasarahid, naririgumok it kalibot. Salit kanina, waray kahuman an diskusyon. Mauro-utro na la an explanation adton amon officer in charge san City Social Welfare and Development Office ni Ma'am Ribong. Ambot paggawas ta, wara pa man it pagkakataranto. Yes, mag-update liwat kita han pinaka-latest nga weather forecast. Bibinantaron duman kita hin nga mga daot-daot. Ano ba an masisiring adton PAGASA? So, aton i-share adton aton nakalap nga impormasyon tikang hadton ira official FB page. Sugad man adton ira official website. Ngan labot la hito natututok kam hit iyo radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Kay kada hiton mga pagbabalita, ilabi na hiton afternoon o hiton evening, inaada iton in permi iton igin-share hiton DOST PAGASA tikang mismo adton ira forecasting center. An pinaka-latest nga pagtantya nira hiton aton panahon, sugad pananglitan hit yana nga adlaw ngan hiton masunod pa nga mga adlaw. Kay sadto, di ba, may pausap ang agrikultura. Pero naton na i-share kasi sugad iti kaimportante hiton pagtagapanahon nga dito naton mga kasugbo nga sektor han agrikultura, maparapangisda man, maparag-uma. Sige, tutok kam ha iton iyo radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Kon nakakawada ka, may new load, may new loadification, balitaw. May load it iya cellphone. Alang, ate, nakapalit gud kami hin cellphone. Asya pa ita load. Tapos, kon take liwat ka, hala, sige, pag-download kam hita iyo, diri it iyo cellphone, hiton apps nga PBS receiver. Tapos, ito, may na naton didi aton na-join kasi kuhat magananawa kita didi. Ito namon panungbalay. Uy, ka-partner, partner naton didi. An aton mga super techie nga mga gwaping nga engineers, si Engineer Mark and hi Kuya Alquin. Anytime soon, hi Kuya Mark maglo-blow out naman hiya. Magdidingan na din hira pag likulidang hi Tita Ruth. Uy, ito namon SM, syempre, Ate Ruth Rivera Bunda, amon Chef Tech hi Kuya Yudes, ngan ito super understanding namon nga admin, hi Kuya Buboy, thanks so much, Kuya. Ngan an aton didi ka partner, Master Control, Engineers Mark and Alquin, karamin manunong balay. Pauso baga kami ni. Uy, adi na hira Alma Fabula, Ate Sok. Shout out dida merkado ha Borongan. Uy, kumusta? Kumusta dida ha Borongan? Kay an akon my friend nga gwaping, yay, nag-post na di, nasiring an iya post, kamamingaw didi ha merkado. Ay, kon sidngon pwede it nim ipa-IOU nga im mga paninda. Basta okay ka la daman it ano, Alma, it ipina-IOU it mga paninda. Basta daman it ginpipiyaran, in nabayad. Kay ba daw? Hindi lalim iton magnegosyo. Ay, kumusta kam dida ha merkado? Okay na ba an kuhida? Naka-boundary na? Speaking liwat of boundary, an aton mga kasugbo nga mga trike driver, okay na ba? Nakalapos na, may-ada na ba iba boundary kan trike operator? Nakalapos na ba? Matitibugan na hin gasolina. Di ka na, o kan bugto, ka full tank. So, may pa ba mahipapalit hin rice? Ngan hin sira para han pamilya. So, sama, ano, kon dinhi at mga libeng, bangsaran, may naton liwat mga tanom. Speaking of tanom, nalilipay kita. Kudos ngada hadton staff ni Sir Chan Ibarbia. Uy, naggagarden hira, didi naman ha Liga. Don espasyo hiton Liga Building. Siyempre, palibot hit Liga Building, may pamahit haligutay nga tuna. Ira naman didto gintamnan hin mga utanon. May nira didto gintanom nga okra. Uy, nutritious siya na, okra. Tapos may-ada man nira gintanom nga pechay. And dida han bangsaran, pag-beautify daman han building, nagtanom daman hira hin mga kalipayan. Maupay, diri la mga tanom para hit consumption hiton aton mga beautiful eyes. Pero para liwat hit pagkonsumo hiton aton alams na, karikasitimo. Ira ba daman gin-aataman kay waray man panlalayong. Asya it, diri biro it magtanom kay ginaataman it hiya. Nag-ahawan anay kita. Tapos, at it igintatanom, kahuman pagtamna, aton pa it regards it tanom, kon kumusta na hiya, kon natero, kon gintutubak, kon ano nga mga insekto it naatake. Para magin, ano ini, healthy. Sige, sana Alma, okay sa it iyo kuhida dida ha merkado. Talagsa na la ak ngada, palibhasa. Wara ta ipan mererekado, di na la kita hin nasiris hiton aton mga kasuokan nga may-ada tanom-tanom nga talagudsing, tapos naggingisda liwat, didto na la kita ira nakikialayon. Tapos may nagburugto nga pagprepresyo. So, balitaw dida la kami kay lakip hiton aton ig-share an gintratar hadton gindumara nga liga, LNB, Liga ng mga Barangay, Borongan City Chapter. I think sugad liwat ini dida ha ita iyo barangay. Ay, ita iyo bungto. Kay didi adton ginatalakay, adton an kanan province ordinansa, pagtaga, kon kita ano nga mga pet owners nga magin responsable kita. An pag-aghat daman hadton mga kabaranggayan nga magin kasugbong hira. Hito na, nga diri in maghurak it aton mga stray dogs. So, kay pang-ordinansa man it province, I think, dida la liwat hit iyo liga, ha munisipyo, inatratar liwat it hiya. Tapos, sugad naman han gintratar nga pagtaga distribusyon hin rice, kay nationwide man ini hiya nga ayuda ni national government. I think natalakay da may dida hit iyo mga liga meeting. Kay may man hiya deadline han pagpulido hadton listahan. Di may mag-iirihas kirita nga mga LGU, kun diin ini in kabakyang kasugbong. Kun dida hit iyo munisipyo, Municipal Social Welfare and Development Office, didi naman ha syudad han Borongan, City Social Welfare and Development Office, ngan hadton mga barangay official. Kaya la an kanina, di matapos-tapos an diskusyon kasi may-ada mga kwalipikasyon han dapat mahiupod han makakabenepisyo han paghatag ni Mano Gobyerno hin tag-10 kilos nga bugas kada pamilya every other 2 months. Uy, adi, may-ada pa. Adi hi Leonard Domingo, siguro, kurikis ka diyan. Pero it ako na la gingagamit, Leonard, kuan niya la ini, herbs, kalabo, aton ginsasamsam para mawara iton sagad iton aton but-ol. Kay it iba, medyo it nga mga pinapalit naton didi hit mga tindahan, medyo matam-is. Yun, asya it hi Kap, an didi ini ha may bako nga kapitan, may-ada niya dida gin-stress nga point. Ginpapakiana ngada hadton amon officer in charge han CSWDO. May kalabutan hini nga magigin kasugbong han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, han mga barangay official, dida hit pagpulido it listahan han mga pamilya nga makakabenepisyo hini, mga indigent nga pamilya, near poor, pamilya nga may-ada senior C, may-ada PWD, tapos pamilya nga may-ada solo parent yun. Hi Ma'am Ribong it ngan hadton niya staff. Nga masinsinan talaga adton ira diskusyon. Kay diri man ada masasahid matagan iton, pira kami didi ka pamilya, syudad han Borongan. Han di pa gud updated, sobra kami hin 22,000, sobra nga mga pamilya, ambot hit yana hit pinaka-latest. Sige sana nagkataranto it hira kay itatap man adton mga barangay official, dida hiton, ito na, nga paglista han mga magigin benepisyaryo hini, tawag hini, yana diyan programa para naton makuha adton gikukuriki nga term. Lakip ini an gin-iristoryahan kanina, adton guidelines on identification of vulnerable sectors for the rice distribution program. Mga kapatid, nationwide in hiya. Base dida han iristorya, may ig-aalokar nga pondo hin national government ngada han mga LGU. Oo. Para han nasabi nga programa. So, asya na man dida, gin-aalayon han CSWDO adton mga barangay official han pag-identify hini naman nga vulnerable sectors dida hiton aton tagsa-tagsa nga komunidad. An aton didto hin nabatian, di pa man nahuhuman an ira diskusyon, adton pamilya nga kablas, pamilya nga may solo parent, pamilya nga may PWD, may senior citizen, pamilya nga near poor, sige. Tapos, asa pa gud ini an pagkinahanglan na nasabi nga list ni national government para mahi-roll out an tagsa-tagsa nga LGU an nasabi nga programa. Lucky play iton hiton aton igsi-share. Uro nina kay usa la it kanina han gin-iristoryahan. Lucky pa it nga walang kamatayan nga pirmi-pirmi na la it hiya. May bubutang dida it agenda o order and calendar of business hiton Liga LNB meeting. Kun wara man it hiya dida hiton order and calendar of business, sure na nahidudugang to addendum. Siring pa it mga kamag-araman, nahidudugang talaga hiya nga iristoryahan. Ini nga amon didi pagtaga solid waste management. Sige, antes kita magpadayon. Uy, adto, hi Kap Happy. Aktibo talaga ito, tiya, ano ini, pag-share hita. And for niya, didi gin-share, ginklaklaro niya nga da naman kan Sir Tino, ito naman, city legal officer. Di ba? Sige yana ita, tikang na ita parupatron. May ngani yana nagpapatron. Kumusta kan kubitasyon, imbitasyon? Didi naman ha may Tigbao, may Dulong. Tapos sa Balugod naman, di mag-iha magpapatron yana damit nga semana. So, lagi didto an igin-share, ginklaro an mga opisyal han barangay. Nationwide naman ha, diri la in dida syudad han Borongan, diri la hita iyo munisipyo, ita mga kamanduan, mga pagsurundan, guidelines, it nga mga pagtaga cost efficiency, energy conservation, ngan sustainable practices para hiton mga barangay fiestas, ngan iba pa nga public events dinhi naman ha syudad han Borongan. Unina aton ini i-share didi ha amon ha syudad han Borongan, ini hiya in EO Executive Order BC 2304-0046. Makatulani kita naton didi mga gwaping nga super tiki nga mga engineers, Engineers Mark and Kuya Alquin para naman hin mga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Dati-rati, maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal silang naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala ng pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Damo salamat. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Thank you, guys. Ngadi kita hadton pinaka-latest naman nga pa-info ha aton na PAGASA nga aton i-share. Ito kinahanglan talaga kita diri maliligbukan. Ita mga pa-update ha aton nga diha hito naton Weather Bureau. So, para diri ka maligbukan, para tupa ni Kuya Dendong, wara sama hiton mayda hin babaroan, mga impormasyon, siyempre, tikang hiton katatapuran nga surok. Eto, adi ay ni nga mga daet-daet. As of 2 PM today, gin-post adton PAGASA a few minutes ago, 45 minutes ago. Adton low pressure area, nga ito naman ang pagtaga amount of rainfall, it niya na it nga maghapon. Dinhi naman na syudad han Borongan, 0.7 millimeters, tapos chance of rain, 0 to 15 degrees Celsius, heat index 24 to 33 degrees Celsius, tapos didi ha amon iton air quality is good. Gratis la man iton aton maribhong pa nga kakahuyan. Tapos kunta hiton masunod nga mga adlaw, dinhi naman hiton aton pagka-reunion ha kasugbong ha kahanginan, pag diri na bisi-bisihan. Ari Ate Vicky May, didi naman na City Environment and Natural Resources Office. Daw kada hiton Domingo, magbabakas na ini hira han mga kababayin-an. May-ada mga Sundays, alternate, oo, mag-alternate hira han kababayin-an. Tapos, man natin naman mga kasugbong han taga City ENRO. Kay para natin i-share ha aton, maupay tikang ha ira mismo, ano, ita mga impormasyon. Do ira nin igin-share dida hiton mga kabaranggayan hin nagkakamay-ada hira hin info drive, pagtaga palanggases kan environment, labi na iton marakset nga epekto hiton climate change, kon dinhi kita in makakabulig para diri madagmit iton kanguli na hiton kalibutan. In, di ba, masiring kita nga may man dampeg, may mga arum, maalisuob la gihap. May nira eksplikasyon kon kay ano nga sugad nga maalindanga la gihap, bisan kon na may-ada mga arum, kay sugad-sugad hin ginpupulot-pukutan kita hit paso, kon kay ano nga sugad hit. Sige, hira iton aton hit papapag-eksplikaron kay hira it ita mga batid. An aton isi-share didi, nasabi ta la kay related man duman pagtaga environment. Bagi, iton heat index ngani, siring han PAGASA niya na, kita ada ha, teka, PAGASA, gin-iba na nira iton aton heat index. Diri na kita ada ha, di ba, inabot kita hin, ano, in han hadi, eto, 39 and 38. 39 degrees Celsius, yana ngan buwas 38 degrees Celsius an iton ira pagtansya. Di ba, may time nga inabot kita hin 43 degrees Celsius. Adi naman, adton pa-update nira ha at, hini naman nga ira ginmi-monitor nga low pressure area. As of 2 PM today, adton low pressure area nga may-ada reference name han PAGASA nga LPA 05A, nga hani na ini hiya hiton sulod hiton Philippine Area of Responsibility, diri daw gud hiya made-develop into TD, tropical depression, ha masunod nga 24 oras. Samtang adton tropical depression nga anay LPA 05B nga ginmo-monitor outside PAR in nagin tropical storm na hiya. Ginngaranan didi kan Hagupit, iyay. Mabangis pa daw ini nga ngaran. Ida man kami paghagupita, katunaw baya dita kalalawdan. Sana talaga na may siya ding usa pa, in nga inside hiton Philippine Area of Responsibility, nga unlikely to develop into tropical depression within the next 24 hours. Sana hiton masunod pa nga mga oras in matunaw da man ini hiya. Ngadi kita hadton pinaka-latest naman nga weather forecast han PAGASA nga ira gin-share dida hadton ira website. Teka, ngadi kita. Wara didi. Sige, ngadi na la kita hita ira May naman kanina. Bangin siguro nira daman gin-update. Oo, nagpagawas na kasi at hira han kanan, kanina han alas 4. Wala na didi, ira gin Why for that? At na mga niya't nabasa. Sige, bangin liwat nira papadayon pa nga gin-update. Yun. At siya to naman na ginpapakita ni Kuya Mark and Alquin. Didi liwat iton han post han PAGASA. Didi may kalabutan naman. Ira na talaga gin-post dida hadton ira FB page. Dati nakadto la ini hita ira website. Adton Tropical Cyclone TC Threat Potential Forecast. Nasiring didi adton PAGASA. Hit nga week 1, pag sinabing week 1, kakilop May 5 to May 11. Kasalukuyan na pagkayana adton Tropical Cyclone-like Vortex, TCLV, nga ira ginmomonitor ha sinirangan nga parte hiton PAGASA monitoring domain in usa na nga bagyo, asya na tan kanina nga ginpakita nga satellite image. Tapos, ini daw gud in ginsasabi, gintatantya nga magius an iya parumbo han gius in hilagang kanluran, buot sidngon norte-weste. Samtang naharani hiton sinirangan nga parte hit Visayas ngan Luzon. Inaasahan na ito ay kikilos patungong hilagang kanluran habang papalapit sa silangang bahagi ng Visayas at Luzon. So, ini daw gud in ginfo-forecast, gintatantya nga magius tipa-norte-weste, samtang tikaharani hiton sinirangan nga parte hit Visayas ngan Luzon, sana matunaw ini hiya. Samtang may-ada pa duha, iyay, kadamo da man nira. Samtang may-ada pa duha nga tropical cyclone-like vortex nga posible mahurma didto naman hiton sinirangan nga parte hiton PAGASA monitoring domain. An usa hini, di TCLV 1, in posible daw gud mahurma didto hiton sinirangan hiton Mindanao. An maupay na la, ngunit siring pa han PAGASA, in hibubo daw gud hini iton iya tsansa nga magin usa nga bagyo. Samtang an usa pa, eto, TCLV 2, in posible da man mahurma hiton sinirangan nga parte hit Tropical Cyclone Information Domain nga magius ini tipasulod hiton Philippine Area of Responsibility nga ha pagkayana in kuan pa daw la, moderate hanggang katamtaman. Moderate pala iton iya hin, dani hira nagamit hin term ha English nga medium. Ha pagkayana in moderate pa daw gud hin iton iya tsansa nga mahurma nga usa nga bagyo hit syahan nga semana hini nga forecast period. Week 1, pag sinabing week 1 dito is May 5 to May 11. Dida naman hiton week 2, May 12 ngada hiton May 18. Para han ikaduha nga semana han forecast period, adton TCLV 2. Ito, an kanina, di ba, may duduha pa nga mahurma. In magius tipakadto hiton, eto na, norte sinirangan. Sa man, kumadto it na la dam hit kalalawdan. Magius tipa-norte sinirangan nga parte hiton Philippine Area of Responsibility, ngan eto sana magkatotoo in kuan la daman, katamtaman, moderate la daman iton iya tsansa nga magin usa nga bagyo. Dara hini nga mga kondisyones in gin-iisan PAGASA adton tropical cyclone threat potential ha sakob han nasabi nga forecast period. Aton na la in ipangamaya nga ini nga mga low pressure area nga nagkakahurma. In diri magkahurma nga mga daot-daot nga kun say man in magkatutunaw da man hira. Tapos sa adi, may diri nira pa PS adton PAGASA. Sanglit, in anuman nga mga pagbabag-o hit ira pagtantya, pag-forecast, in kinahanglan diri kita maliligbukan. Iton ira mga pa-updates ha aton, kay gikikinahanglan daw gud ini hiya. To papagtag-al, gayon pa man, ang anumang mga pagbabago sa pagtaya na ito ay subaybayan ng ahensya at mga updates tungkol dito ay bibigay kung kinakailangan. kailangan. Siyempre, amo ni ginkikinahanglan, ilabi na kay kami, nabalandra kami ta Pacific Ocean. May pa didi pala sunda, salit ginsasagda adton publiko, ilabi na adton mga local disaster risk reduction and management nga mga buhatan, in ira talaga antabayanan adton masunod nga update hadton PAGASA, tungod nga posible pa ini nga ira mga pagtantya in magbag-o ha ano man nga oras. Tapos, kon mga tachycam, ano, may niyo mga load, adton official forecast track, hini naman nga mga aton igin-share nga impormasyon, iyo ita makikita didi hiton official social media pages ngan website hiton PAGASA. Bisan na aton ipangamaya, Thunder God, nga ini in, ano in, magkatutunaw in sandarangan nga mga nahurma nga mga daot-daot didto naman ha kalalawdan. Nga diri la ini kita gig-importantehi nga mga paanunsyo para hadto naton mga negosyante. So, di biro magnegosyo, damo iton mga obligasyon kan mano gobyerno, ngada hiton national government, ngada hiton lokal nga pamunuan, para hadton mga negosyante, o di kaya mga kawani. Pero an kawani, national government, permi naman kita hito nagbabayad kinabulan han withholding tax. So, diri na kita hit haros pag-abot hiton pagpa-file, deadline hit filing, ngan pagbayad hit annual income tax, solved na kita. Pero an waray pa ha makapagbayad, and ginpapahinumdom kita, nabalandra ini nga pa-info hiton BIR, dida liwat hiton ira official webpage nga may-ada na la kita 9 ka bulan. Bali pagsagpon, 9 ka diyas an nahibibilin para kita mag-file ngan magbayad hadton aton 2025 annual income tax. May 15 po adton deadline. Siring pa ngani hiton amon or it aton local revenue district officer, dinhi naman ha Eastern Samar, hi District Officer Attorney Vicente Tade, ginsasagda niya adton at ira mga valued taxpayer nga bisitahon adton ira opisina para hin mas tukib pa nga impormasyon, adi ini adton buhatan han BIR, didi naman ha Capitol Site, ha Barangay Alang-alang, unahan la hito iya estasyon. Tapos, o di kaya, didto naman hit tagsa-tagsa nga opisina hit BIR ha tagsa-tagsa nga munisipyo. Ay na kita paghinulat hiton deadline kon may kita wada ngan may ibarayad na. Samtang ito, an pagtaga registration naman, ilabi na didi ha syudad han Borongan ha, ginpapahinumdom kit nga magtatapos na adton ongoing voter registration para hit BSKE o Barangay and Sangguniang Kabataan Election hiton surusunod nga Lunes, Mayo 18. Napakamadagmit it panahon, hindamo iton aton buruhaton, so diri na la it sasabuton, mahuman na. Bangkir man kami sumiring, wara man kami hit hibaro, yay. Mayo 18, ha. Tapos, it mga buhatan hiton Comelec nationwide, pagka Lunes, sugad kunta hit May 11, in naka-work from home it hira. So, man Tuesdays ngada hit Sabado it pagdudumara hiton voter registration. Siyempre, gawas la, dida kay nahi-full man hiton Lunes, hiton Mayo 18, in may-ada hiton voter registration. Kasi naka-set na iton it ira system. Sugad han hadi, han Lunes, may-ada mga magpaparehistro, may iti aro hin voter certification, wara it hira katagad. Kasi iton computer hit Comelec in naka-set nga diri ka gamiton. Parehas la man hit Mayo 18 nga deadline, pag hit voter registration, pagpatak hit Mayo 18, tapos sumiring na didto nga 12:01, iton oras, diretso da may ma-close it system. Diri na ka matatagad iton, bisan kon nagpinila ka tikang pa han kaaga, kon hit iyo nakatiruhan hit midnight, ngadto na kam hit 12:01, diri na kam makakarehistro. So, ikam paghinulat hit deadline, kay han sinundan hin, sobra pa at mga bagyats pa daman, sobra pa at hin 200 an waray pakarehistro, darang hin abutan hira han 12:01 midnight. Uy, adi an aton my friend, Gina Balmis. Happy, happy birthday. Sureness, Gina, may pa-birthdayhan niya na aton imo mga ka-office mates na imo kala. Sige, buwas mabisita ak ha iyo opisina. Bangin man la may-ada pa, ano, BH. Sabay ganon. Iyo Ate Gina, naton ini kasugbong. Kon para pamati kami it iyo estasyon, hit kada Domingo, may-ada hin Eastern Samar Service Time. Happy, happy birthday, bugto. Arisgaduhan daman iyo Ate Gina. Labot na hit iya pagigin reservist. Uy, outstanding reservist kay iyo Ate Gina. Dinhi naman ha Eastern Samar. Seniran mga ginpasidunggan, tapos bisi-bisihan daman ini hiya. Hiya it pagduso hit interes hit mga kababayen-an. Didi ha Sabang South, hiya ini it presidente hit asosasyon hit kababayen-an. Happy, happy birthday ngan sugad man an aton liwat kasuokan. Nagbe-birthday daman yana hi Dra. Melwida Amago, si Sista Amago. An tanan nga mga nagbe-birthday, karami didi ha estasyon, DYES, inasiring, happy, happy birthday, mga kapatid. Uy, adi, nahabol iyo Ate Charlene Alido Alar, Caspi Nicart. Yes, an aton liwat mga kasugbo nga mga teacher, I think Charlene, bisi-bisihan na daman, ano it iba, nagtitikang na adton pagtaga-brigada eskwela. Likewise, maupay liwat nga afternoon, Charlene. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Yes, samtang may pa kita 3 minutos antes an alas 5. Kanina adton liga meeting, lakip han iginasayod, ano, han mga kapitan, punong barangay han syudad han Borongan, adi na nga pagtaga, ilabi na, di ba, yana nga mga bulan hit Mayo, pati Hunyo, di ba? At bulan it hiton mga kapiestahan. So, upay na la kay bisan kon bisi-bisihan adton amon City Legal Officer, Attorney Tinoy, Tatay Tinoy Celestino Cabato, in igin-eksplikar ngadto. Ini naman nga executive order hiton amon City Local Chief Executive ni Mayor DA, adton EOBC 23040046, ngan an mga iba pa hin nga mga local chief executive, magkalain-lain nga mga bungto, diri la ini dinhi ha aton nga Eastern Samar in nagpagawas liwat hini hin parehas nga mga executive order, parehas adton tenor, nga may kalabutan ini, ano, hiton pagtaga cost efficiency, energy conservation, sustainable practices hiton mga barangay fiesta, ngan iba pa nga public events. O, dinhi ha aton, siyempre, an jurisdiction la damo it hitam City Army, Borongan City. Tagsiring didto hi Sir Tino, ginklaro hadton ngadan mga kapitan, nga it nga pagsalin-urog hit patron, nga man kanan ha singbahan, tuloy-tuloy yan. Kon sarayaw man nga pag may didto nagpakiana, hin it an pastoral council, asya it magpugo hit sarayaw, pagdidid-an ba? Atara ka diri, pwede. Basta kon bisan pa ngani adton LGU barangay, pwede naman, pero kanan 24 oras la adton ira pagselebrar. O, pwede hira dida hadton Desperas, alas, ano, basta ngada hit kaadlawan, basta diri malapos hin 24 oras. Tapos, diri naman nga bonggisyos nga magpapanunobra, may na mga limitasyon adton mga paggasto. Pakiana didto han kapitan, ta kay kuno hadton ira pastoral council in magpugo hin sarayaw. Aadto man it pagsasarayaw hita ira espasyo ni, kumbaga, covered court hit barangay. Tapos sa adto man it, siyempre may mahit radyopono hin magsasarayaw, di adto it isasaksak hit outlet. Hit covered court nga kanan barangay, nga barangay man it mabayad hit kuryente. An kuno it susuktan. Pag ano naman, malrisyo talaga kaninan talakay. Ada, may-ada man kuno niyo ordinansa pagsukot. Basta, in short, pwede adton mga kaguriba dida hadton. Basta, ano, kanan related ha church nga aktibidad. An kanan barangay naman, diri pwede nan sugad han una nga pataka nga sobra-sobra nga paggasto ni barangay hiton pagtagapatron. Bisan pa ngani adton, ginsayod naman, ano, hin kapitan iton, siyempre, an ira mga pagtaga-SK, kay, di ba, mga sugad naman hit hin may patron dida hit barangay, di ba, nagpapaliga hin basketball iton SK. So, pwede naman hira, ilabi na hin hira in magsusolicit na la. Ngadi naman han pribado nga mga indibidwal. So, kon man ira daman mga papremyo, kon aada an ira pondo, basta diri daman it nga nagpapanunobra, ikumparar han mga naglabay. Diri na hiya sugad hin kabunggisyos. Oo. Pero pwede hiya, oo. Ilabi na nga gipupwede kon an ira surok han ira pondo in tikang, ano, han pribado nga sektor, waray hiya limitasyon. Pero kon ngadi han coffers ni Mano Gobyerno doon, kinahanglan diri magpapanunobra adton matitek nga paggasto. May iba didto nag-joke, "Hala, ayaw it paggamita hit covered court, it paggamita hit kuryente, it pastoral council in magsarayaw. Di ka bubutusan hit Mayo 2." Balas, joke lang yun. Mayo 2! Ano ba, Mayo 2? Joke la about hiya. Merlin, Merly Bahasa na-join na aton. Dida naman na Barangay Nina, kumusta ka? Hala, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. An iba pa nga gintratar han nasabi nga Liga meeting aton ig-share. Masunod pa naton nga pagkareunion dinhi naman nakasugbong ha kahanginan. Diri la didi ha syudad han Borongan an kakamay-ada hin meeting adton mga punong barangay, nationwide it hiya nga may-ada hit Liga meeting kay lakip it hita ira mga obligasyon as punong barangay. Ngan iton mga liga, may-ada man hit nira sini nga constitution and bylaws. Ada it dida nagpupulat-pukat. Ira mga pagsurundan, pagdudumara hin liga meeting at iba pa. Kahalahu, touch match ngada, no, hadton aton mga kasugbong han LNB Borongan, ha pamumuno naman ni Kuya Chenny. Yadto. Maupay na la kay diri against the light. Yo, Kuya, Tita Jessie po yan ni Happy. Sige. Sunod na la nga ako, ha. Damo nga salamat adton nag-join ha aton nakalarakan nga kasugbong nga kahanginan. An ngaran po iton amon SM, kan Tita Ruth Abunda, kan Chef T Cudes, kan Kuya Buboy, ngan an aton didi mga kapartner nga mga super techie nga mga engineer, ngada kan Engineer Mark ngan kan Engineer Alquin Baldonido. Hi Kuya Alquin taken na to. Pwede pa niyo pagrinidigihon ada hi Kuya Mark. Pero antes pa kita bumabadyo, magbabalita anay kita. News update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton igbabalita, may kalabutan ini hadton pa-update liwat ha amon, hadton amon Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office. May kalabutan ini hadton nadanyos sa imprastruktura nga padayon daw gud nga gindudumara adton balidasyon it City Engineering Office ngan adton Emergency Operations Center in nagpapabilin ha blue alert status. Sumala pa ini adton Borongan CDRRMC. Adi an aton balita. Hay ginpagawas nga Situational Report Number 2 it City Disaster Risk Reduction and Management Council, CDRRMC, han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, han alas 4 han kulop Martes, Mayo 5, kasumpay han nahitabo nga magnitude 6 nga linog ha bungto han San Julian ha probinsya han Sinirangan Samar, han mga banda alas 2:09 han kulop han Lunes, Mayo 4, 2026. Ginsasabi ha situational report, an inisyal nga danyos nga nai-report ha imprastruktura, in padayon an gindudumara nga assessment it City Engineering Office, sugad han bag-o nga multi-purpose hall ngan han DPWH Eastern Samar District Engineering Office sa Barangay Alang-alang, Barangay Hall, Daycare Center, Elementary School ug Health Center ha Barangay Canjaway, Borongan City Hall ug CDRRMO Command Center ha Barangay E, Daycare Center, Elementary School, Evacuation Center ha Barangay Pipilitan, Daycare Center ha Barangay Pinanag-an, an Borongan City Airport ha Barangay Punta Maria, Covered Court ha Barangay Suhutan, Chapel, Barangay Hall, Daycare Center, Evacuation Center, Rural Health Unit, Senior Citizen Center ha Barangay Santa Fe, ug Barangay Hall ha Barangay Tamuso. Samtang upat nga balay an nai-report nga nahiba nga iginpapailarom han assessment it City Social Welfare and Development Office, kun diin duha hini in slightly damaged in ha Barangay San Gabriel, ug an usa in ha Barangay Santa Fe nga diri daw estable iton bungbung, ug usa pa ha Barangay Cagbungan nga daw nahibang liwat an bungbung. Waray nai-report nga nawat an kinabuhi ngan waray liwat nawawara nga indibidwal, ugaring may-ada usa nga nasamaran nga bata nga lalaki nga nag-eedad hin 13 anyos nga residente hit Barangay Santa Fe nga nabaneg an wala nga siki han mahipakdol tungod hin tie wire samtang nag-e-evacuate ngan yana in napahuway ha ira balay. Nahi-report liwat in landslide o rockslide harani han Camada Binuangan Road ha Barangay Binuangan han mga banda alas 3:58 han kulop han Mayo 4. Nagpapabilin nga gin-iisa adton blue alert status hit Emergency Operations Center nga nagpapadayon iton balidasyon hit damage report. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Hay ginpagawas Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential